Mäin Numm ass Jacques, ech sinn Schwéier. Fréier hunn ech also Héierapparater gedroen, dat war staark schwéier. Elo sinn ech Cochlear-Implantträger, ech verstinn vill besser wéi fréier mam Héiergerät. Ech ginn gären an e Café an ech ginn gären an e Restaurant mat anere Leit zesummen iessen oder drénken. Et mécht mir Spaass e gesellecht Liewen ze erliewen. De Bedéngungspersonal huet och Problemer mat den Leit, déi gehéiert sinn, ze schwätzen. Also versichen iwwer Handy, iwwer den Tablet schrëftlech Notizen ze liesen an dann eng Commerce-App ze schreiwen. Wierklech eng Kaart mat ganz villen Menuen, déi sinn ëmmer numerotéiert, de Chines versteet et net ëmmer direkt den Numm vun dem chinesesche Menü an dann liest en déi Nummer vun dem Menü of an schreift déi Nummer op. Also et ass einfacher de Plat ze nennen, da versteet de Bedienungspersonal besser. Wichteg ass den Blickkontakt tëschent dem Client an dem Bedienungspersonal. An net einfach vun der Säit ewech kucken. Sou kommunizéieren, dass déi Persoun, deen dat kommunizéiert, och gesäit an déi Bedienungspersoun och den Client gesäit. Déi Leit, déi Client, déi déi Héierapparater oder de Cochlear-Implant droen, si hunn schonn hir Vireinstellungen an hiren Geräten an déi kënnen esou verstoen. Et ass net néideg haart ze schwätzen, schwätz einfach lues an däitlech an déi verstinn. Ech soen nach eng Kéier, datt et wichteg ass net de Mond ze verdecken, denn déi Cliente wëllen och mol e Mondbild vum Bedienungspersonal gesinn, wat si soen. An der aner Erausfuerderung fir Gehéieren, déi mat der Gebäerdensprooch, si schwätzen net mat der Gebäerdensprooch, fir mat deenen an Gebäerdensprooch ze kommunizéieren, muss déi aner Säit och bereet sinn, im gewëssen Sënne mat der Gebäerdensprooch, also elementar Gebärden, ze kommunikéieren. Entsteet eng Fro, Situatioun, dann stellt sech d'Fro, wou ass de Toilette? Aner Persounen gesinn, mierken dat intuitiv direkt, datt de betraffene Client eng Toilette sicht an dann sinn si behëlflech ze weisen, wou den Wee zur Toilette ass. D'Frëndlechkeet ass dat A und O an d'Gedold och ass dat A und O. Déi wichteg Fro ass, dës ze reservéieren. Et gëtt och Restauranten, Bistroen, wou een nëmmen telefonéieren kann. An dann kann et och mol ënner Ëmstänn méi schwéier sinn ze feststellen, ob dat confirméiert ass oder net. Munche Bistroen, munche Restaurante hunn och eng Internetsäit an do kann een schonn online reservéieren. An dat ass einfach an da kritt een en E-Mail eng mat der Confirmatioun, datt den Dësch reservéiert ass. Ech schloen vir, also gutt Vernetzung, gutt en gutt Netzwerk ze bauen, also gutt Kommunikatioun tëschent Client an dem OSK, optimal Kommunikatioun ze gewährleisten. Ech wënsche mir och, datt den Secteur den OSK och an deem Beräich Informatioun mécht an kënnen léiert, wat fir Situatiounen et gëtt, mat den Cliente ze schwätzen.